Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hór murubbi kiram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hóbor hóbor tulí de báindor beci cúkuriya. Yián to kata video ya 26 second. E 26 second video yián óilde asé, Wale Mai hoiyaró ziyán niki fulisor thana asé, ye sekke. Keyin Pupore Tepue zibá niki asé, KNDO adde KNLA area, Pupong hoóde tará miyai juai aró. Te ítara ye sekke fulis thana yiánore thaik gorí aró mari aró duwa mori giyói tin zonore ziyata dóijje, tin zonore ziyata dóijje, endilla aró kessú átiyar wagaira faiyé hoiyaré ekkán hóbor. Zibá video asé, ibá yó adde abas loi aró onora fúnot di fariba. Irrawaddy Times Media ttu lekér Junor 13 tarík. Te yián to tofsilor sáte lekér de, KNPN Myawaddy Miyone hoóde yiánor mazé KNU Maha Krau 6 nombor zibá asé, ibá asé, ibár zobinot eriya. Wale Mai hoóde zaga yiánor mazé, ziyán ye sekke asé yiánore KNDO adde KNLA, tará Pupong gorí aró dunú zone miyai juai aró tará dunú party force miyai juai aró asé aziya Junor 13 tarikor din binna thaimor mazé tará goli aró asé lorai goijjé hoódde yiánore maijjé, zibá KNDO r Tepuettu asé hotá yián hoiyé de yián zani faijjé yián hoór. Yá bade goli aró zibá mara dóra óiye, lorai óiye, ibár mazé dunú torfóttu mara dóra óiye. Ói bade asé ehón military torfóttu asé endilla taráre átiyar wagaira félaito hoiyé no féla, tará dui zon asé mara dórar mazé mori giyé goi. Ar tin zonore ziyata dóijje de yián asé video mazé dahá zar de eriya manúic tin zon dóijje. Te endilla taráre asé zibá átiyar félaito hoiyé no félaiyaré asé tará endilla lorai gorát accíl. Te lorai gorár mazé asé endilla military torfóttu dui zon moijjé, tin zonore dóijje de yiánore asé tará. Yá bade asé tará hoódde ki añárattún asé endilla kessú fulic ókkol, force ókkol asé duk faiyé de asé yián hoór. KNDO Tepuettu uggúa maincé asé Irrawaddy Times Media mazé hóbor yián hoiyé de yián zana giyé yián hoór. Yá bade yó asé, yá bade tará hoódde ki, Krau se, zibá niki Hait Mama Lana Ji hoódde ibá bodda átiyar eriya, endilla uggúa átiyar faiyé, yá bade asé aró gura gura átiyar ókkol, duwa tinno faiyé, endilla taráttu kessú salu saman ókkol faiyé yián hoitó sar. Te endilla ódde asé yián hóbor óilde Irrawaddy Times Media ttún publish óiye hóbor. Te yá bade yó hóbor mazé to beca beci hóbor ókkol uri aiyér, zibá niki PDF or lorair mazé. PDF e marer de hín bade yó asé ehón zin niki dhoóñr dhoóñr party asé, KNU asé, KNDO, bara tará yó bout mara dóra gorér de yián dahá zar, endilla buzá zar. Tin óilde Bormar zobinor lorai eriya, Bormar bútoror lorai. Ehón októr halote buzá zai, buzíto sailé Bormar mazé beca beci lorai soler. Októr halot beci hóraf Bormar situation or uore. Kúb mara dóra gorér PDF e. Tará neutral ore PDF, CRPH, NUG, tará beggúne marer de eriya, NUCC beggún. Tará beggúne zeéne fare ene Bormare ehón sairó dhakottu mari aró Bormare norom gorí, mojbur goríbolla buli tará beci kucíc gorér. Etolla buli asé, Peduan Saik hoódde asé mani zobinor bútoror asé, decór bútoror lorai ehón beca beci takka bari giyói. Te yiánor sombonde ehón Bormar situation or báfito sailé, Borma ekkán asé ehón 2022 hoódde ibá asé Bormar mazé ehón lorair zobana, lorair asé ekkán asé bosóror dóil endilla óiye buli hoiyaró, endilla organization ókkol, endilla lekói ókkol, peñaci ókkol beca beci leká cúru diyé. Tetolla buli hár októr mazé iín ehón buzá foredde, Arkanor zobinor mosola yó añárattún keéngorí hál óibo hoódde yiáno añárattú buzá foribó. Kiyólla Rohingya koumottún ehón hár ekkán mesal Rohingya koumolla buli dibar ottú óiye, kiyólla októr hálot zobinor mosola beca beci hóraf óiye de tolla. Te añárat ítara zeén zobinolla, tará decór cántilla, tará ziyán ehón Bormar bútore lorai gorér, Bormar hókumotoré marer. Héndilla añárattú asé ek beci gora foittó, aró ekkán beci gora foittó. Ek torfe añárattú zobinor zere lorai gora foittó, ar ek torfe añáráre tará aijjó hók no der de yián. Iín beggún hók faiya manúic cántilla buli gorér de. Lekin añárar koum aijjó añára cánti no fai, cánti tok de añára cánti faiyum. Añára héçe asé aijjó nam uddá no fai. Añáráre tará barbar ódode hotá furan din hoór roi giyé goi. Etolla buli añáráttu tará tinore bec maron sá. Añáráttu kessú thaim dilla, solo samman inilla, kubuwot inilla, ettefak, unity añárar bútore aiyón sá. Aziya fura koum, Bormar generation zedún asé, beggúne sarer dé tuáñr. Ér bútore hámaká musolmane no marer, no, musolman asé, yó de tará Bormar bútore asé, Ceng, Keceng, yar bútore bout dilla musolman ókkol nai niya. Ítara beggúne lorai gorer PDF or fúañti yó de, siye. New Tailor PDF or fúañti tará asé. Lekin Rohingya ziba niki Arkanor zobinor mazé asé, Rohingya hoiyóre uggúa táiyar nai fano, yían dilla hálot óibo. Kiyólla hálotor takaza buzá foredde añárattú. Añárar bútore unity nai de tolla, añárar bútore ettefak nai de tolla. Añára e foijjonto asé, ódode Bori, yá bade asé, Moge añárare asé, ódode buwagare zendilla hálot óibo. To Moge ziyán sair yían añára ódode yían gorir. Añára híyar mumkin zai no farir, añára fisse zai no farir, endilla yá hálot. Kiyólla Moge saádde ítara kessú no gorók, ítarar bútore na ettefak tákok. To yían goriyóre asé tará Bori, tará maze maze asé dhoóñr dhoóñr hotá hoór, maze maze añára ettefak óiyum hoór, bout dilla hotá hoór. Lekin añárar bútore añára kessú boni no farir, añárattú bonibolla kucíc gorá foribó. Añárar bútore boni faron sa, boni aiyón sa. Te yíanor zoriya asé añárar bútore unity no aiyér, ettefak no aiyér. Te ín beggún asé Bormar lorai aziya dekódde, e video mazé lorai goriyóre tará mari, fulicor thánar asé, mari asé, tará ki hoósso, tará hondilla hotá tará bebohár gorer. Te aziya Bormar hókumot bañdiyóre tarár muntu raikkíbo. Te mariyó felaiyé, raikkíyo, solo samano faiyé. Te ín beggúnor buzá foredde añárattú endilla hálot takaza índore, Bormar índore sai saiyóre añárattú homse hom ibrot hásil gorá forer, añárattú híntu kessú cíkai forer hálot endilla óibo. Ala kulli hal, Allah beggúnore báfibolla toufik douk. Yían óilde asé Bormar bútoror hóbor eriya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah.